Šukar dive, amalalen, mangava te podsetinav tumen kaj tasja sabato, 3. januari 2016. berš, avela amenge misafiri katro 5 sati, si amen čačes bari čas, avela amenge o Safet Kamber, amaro pendžarutno poeti, literari, tari Makedonija, ka čitina katri leskeri najnevo tvoreštvo, znači katro leskero il, Vorba e atmakeri, ka čitina ko germanski, ko makedonski, taj isto ko romanes. I aven čačes kakva te šunen, te dikhen, soske o manuš tano, wow, prva klasa, na samo u vezi ko Roma poetija, literarija, nego isto maškaro gadže ko celo Balkan, pa i naširoko. Amen ka das tuke podrška kibor so šaj, ali bujrum tumen da aven, amen sa zaedno te nakha amenge šukar, te šuna katro amaro životo, katro amare dukha, ali isto katro amare lačhe butija. Ajde, bujrum, tasja sabato, 3. januar, 26. berš, katro 5 sati, Projektbiro Kamene, pa o Hasselstraße 136, ko Düsseldorf. Pozdrav! Sar te zabeležinđum, so primetinđum. Nigde akate ništa na pišinela Roma. Ne, to dikhela, dvaj tano. A me sijum Rom, i me kadava svatinava le sosema. Kakava mange pišini. Kakava si isto mere dukha. Kakava si isto mero oset, moro čustvo. A nigde na pišinela amen Roma, amen. I kadava, wow, kadava sa mange. Ka dav tut odma kratko odgovor. Sekogaš i metafora ko poeti vredninela le te ovel potikno ili pobaro poeti. Sar vakerena ola. Me sijum jekh naivno poeti. Ko so, eke, kerava man ko disavo način, ko pravco taro odola skrijena metafore, hem o čuvstvija me, te oven čista, pišime ko stihija. A bašo odova so sekogaš ka vakere tut Rom, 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 man isi man gila, hem isto do teko te zakerava me sijum Rom. Ama buti pošukar te ove metaforično, hem te ove astarto maškar sarinende, nego te ove samo te khuve tut kokori me sijum Rom, čoralo sijum, mangava mange Devlenge, ili na džanava so. Odova i mo odgovor, tuke na džanava dali Da. Dovoljno halilja. Da, kera mi je, da, bujrum. I romani poezija. Sa o poetija so si amen. Perzisi kadala naglasima Rom, čorole, marde, nepravda i više dela pes pažnja ko odoleske nego so vakerela o Safet ki metafora. Ko Safet jasno dikhla pes kaj romeske kerela lafi. Iako na vakerela o lafi Rom. I dujto so ov sar poeti, ko kakava stili, ovela univerzalno. Leskiri zi šaj te prifatizel i Germantos, i Francuzi, i bilo koj so vakerela, amen o Roma, amaro dživdipe našlo, i ov si sar kapka ko vas. Nego jekh univerzalno porake ili univerzalno razmisluvanje ki tema kadava so o Safet razmislizla. Me bavindos, mere bučasa so bavinda, ko sa i literatura so, dali si južnoameričko, špansko, dali si rusko ili bilo katar, me rodava man. A i ako neko vakeras kaj pišizla samo e Romenge ili samo e Francuzenge, man si ma odma jekh hari distanca. A A i ča, ov mekla prostori sekoj peste arakhel kadle zijate. Amen džanasa kaj so sa pe kambe Rom. Amen lese dikhasa Rom, ki leskiri poezija dikhasa romani poezija. I kida ov prifatizla. Pa te ne o Rom, nane te pišizla Šutkake, nane te pišizla Topkanake, i tako dalje. Ja. E, kava si mora objasnuvanje. Alum daje mirije, alum te dikhav tut, te kerav tuke sa igja. Numa vi te vakerav tuke mi dukh, so kerđan mange gudlije phuvjone. Paldingjan man me kerestar tari mli angali tut mukljum. Odobor li sium sine tuke faro dajorije, me taro mulano čorolipe mukljum, tut gelum akatar. Džabanđi luko astarđum. Urjandilum but učeste ki Badal, sar o lejle ki asave, sa kana tanarena pes mukljum purane daja, a oj pale mo asva bičinavde ko jakha lake. Mandar haberi mi čoroli ađi kerela sine, a mo nasvalo hino dat ko khoća e Devleske perela sine. Rodinđa khere te iranav man. Dukhavde ola, dukhavdo vi me, na resle pe unukon te galine. Alum avdive anglo limorja, me daje khere em dadeskere. Asvatavde na taro dukhavde rane, buti kerde ko jabanđi luko. Faro si mange jadma miri, rovela palo našavdipe. Na džanava te lošajnav li ja te jašinav. Ej tu, balvalorije Vardareski, kotor kher miri jašinca, mi atma. Ake avdive, akate sium ki mli bijandi phuv, bi džuko kerava baro. te pijav, thaj dukh te ačhavav, thaj gili ka gilavav, te dživdine lungo dajorje. Šutko živote moj, izrasnavme i ostarevme zaedno. Јас и ти бевме многу мали. Во тебе јас ги поминав моето детство, мојата младост и животот мој. Ти изроди многу генерации. Šutko, majko naša, не насочи да негуваме пријателства без разлика на боја и припадност. Šutko moja, izrasnav со твојата смеја и музика. И штом сонце ке најави пролет, тапаните и зурлите ечеа од сите страни. Адетите и свадбите беа слика за твојата убавина и добрина. И денес оставен препознатлив белег за единствената Шутка. Сеќавањата во мене никогаш нема да се бришат. Ете така, ти, мајко мила, си ја градеше иднината. Бевме горди по она што не препознаваа, куд пралипе со василичните концерти, баловите и тогашните ромски убавици, театарот Пралипе, театарот Студент, Рома, Романо Ило, спортското друштво Напредок. Тогаш ечеа трибините, а јас бев дете, кој само се радуваше на твоите убавини. Ерделези, сите си славеа, се радувавме како деца на блеењето на јагнината. Шутко моја, твојата прегратка ми ја топли душата, го лекуваш моето уморно срце, изморено од големите ветрови, кои низ животот упорно се обидуваа да ме срушат. Ти ми нудиш љубов и благодет. Солзи капат за минатото, но и радоста блика за иднината. Ти си храм за мојата напатена душа. Името твое на сите твои чеда низ дамарите им протекува. Единствена си во светот. Се радуваш на твоите чеда кога оддалеку ти доаѓаат на гости. Тагуваш кога тие си заминуваат. Колку ли пати беше оставена со тажни соништа, навредена, понижувана и пак горда и уште посилна. Šuto Rizari, majko naša, ete ezanot od džamiite se sluša. Na Ramazan gosti ke si imaš. Порти да отвараш за сите добронаmerници и секогаш насмеана да ги шириш рацете. Прегратка да дадеш на твоите далечни синови. Остаревме, Šutko, а нашето минато зацрта историја за сегашноста. Мајко наша, посакувам да си вечна. Šutko mila, на аманет на новите генерации те оставаме. Ако некогаш заминам, не одвојувај ги чедата твои од твојата топла прегратка. И нека вечно царува во тебе љубовта и реалноста и радоста, како симбол на твојата мирољубивост. Историјата нека запише: си постоела и ќе постоиш. Šutka, šaj te vakerel pes e Safetiske i Topana sine sar osnovno obrazovanje, a posle Šutka Ujeliske sredno, em magistratura ote. Em panda jekh buti. Me mange vakerđum anglo 50 berš. Ma probin te imitirine e manušen tari Šutka. Ko na živinđa odori, ko na živinela odori, pošukar te na probinel te ovel sar e Šutkakere. Me kate avav sine ki Šutka, palo duj muabetija džanen sine akava nae Šutkakoro. Da, i Šutka isi la peri specifika, i ko lafi keriba, i ko ponašanje, ko sa. Šuto Rizari, miro than, miro dživdipe. Šutko muro dživdipe. Bariljum taj phuriljum barabarutnen. Me taj tu. But tikne sijam sine. Ki tute nakhavgjum miro čhavoripe, miro ternipe, taj miro dživdipe. Tu bijangjan bute generacien. Šutko daja amarie. Sikavgjan amen te ovel amen amalipe. Bizo hulavibe, renkija taj prepreke. Šutko mirie, bariljum tire asajbaja taj muzikaja. Taj kana o kham ka havljarel anglo nilaj, o davulja taj o zurle šungjovena taro sa o riga. O adetija taj o bijava sine tasviri baši tiro šužipe taj šukaripe. Vi avdive ačhavdo pendžarutno bejhani baši jekhutni Šutka. O gndipe ki mande nikana nane te kosljovel. Ake agjaar, agjaar tu gudlie daje tamiringjan tiro avutnipe. Garvasajli sijan sine palo adava sa so pendžarena amen. Kut pralipe pe Vasilicakere koncertensar, o balie taj o teganutne romane šuže čhija, o teatari pralipe Student, Roma, romano ilo, o sportikano amalipe, napredok, anglunipe, tegani o tribine thabljoven sine. A me sijum sine čhavoro, savo lošalipneja sine ko tiro šužipe. Erdelezi, sarine keren peske sine, sar čhavore lošajnjaja sine bakrengere bašavibaja. Šutko mirie. Tiri angali tačarela miri atma, sačarela miro tikno ilo, kinjardo taro bare balvaja. Save tuja miro dživdipe sakana zamavena te peraven man. Tu daje man khamipe taj šukaripe. Tu deja man khamipe taj šužaripe. O asvina pherena o nakhle vakteske. Numa vi kelo šaj bijanđovela bašo avutnipa. Hrami sijan mire dukhavde atmake. Tiro anav sa tire čhavenge trujal o damarija thavdela. Jekhutni sijan, Šutko, ko sumnal. Lošaneja te čhavenge kana dural avena misafirja. Dukhavni sijan kana ola tut mekena. Kobor li droma sijan sine mukli dukhavde sunencar. A košli, peravdi, palem sijan sine garvasajli, taj panda pozurali. Šutko, daja amarie, ake o ezani tari džamija šunđovela, misafirija Ramazaneske ka oven tut. O porte te putre sa e šukarengem, taj sakana asavutne mujeja tire vasta te putre. Tati angali te de tire durutne čhavenge. Purandilem, Šutko. A o naklo vakti hramingje istorije baši avdusitnipa. Daja amarie, mangava lungo te ovel dživdi. Šutko, manglie e terne generacijenge ko amaneti ka muka tut. Kana nekana ka mukav tut, ma hulav tire čhaven tari tati angali. Lungo neka ovel ki tute o khamibe taj lošaj, sar simboli taro tiro khamjabe i sansaribaske. Istorija neka hramonel. Ačhiljan taj ka ačhove. Es wäre besser, wenn ich nicht geboren wäre. Ein Reisender ohne Kompass auf der Kugel Erde. Tägliche Hoffnung, damit das Leben herrscht. Geschichten über verlorene Wurzeln und Träume. Das verlorene Lachen soll zumindest einmal zurückkehren. Das Glück mich einmal erstrahlen. Die Hoffnung verloren für Krümel des Lebens. Ich bleibe mit der gleichen Sehnsucht. Ich suche die Freude des Tages, soll zumindest einmal in mein Schoß kommen. Sie geht in die Nichtwiederkehr. Die Hoffnung bleibt verloren. Sie ist an den Wegen der Reise geblieben. Und die Sonne, sie verbreitet ihre Strahlen dort, wo sie die Menschen mag, während meine Seite dunkel bleibt. Du warme, schöne Sonne, sind wir auch mit dir im Streit? Die Sonnenstrahlen haben sich versteckt und ich verlor die Wärme der Sonne. Der Wind, als ob er mich umstoßen will, als ob er mir auch sagen will, dass ich von hier gehen soll. Er verjagt mich in eine Ecke. Meine Seele hat sich geteilt und mich auf mein Herz mitgenommen. Ich bleibe allein mit dieser Geschichte, mit meinem Schmerz in meinem Herzen, mit dem eigenen Geheimnis an der Rand eines verfluchten Weges. Ich irre überall, suchend den Weg bis zu meiner letzten Ankunft. Ich suche den Ausgang. Die Hoffnung ist verloren. Ich stoße mich an den Wänden. Die Zeiten hinter uns, eine Geschichte, kauft dir Tage. Heute bezahle ich meine alten Schulden. Die Sonne ging, sie hat auch meine Zeit mitgenommen. Die Liebe ist verwischt mit dem Wehen des Windes. Niemand liebt mich mehr. Ich suche das Licht, nur vom Licht kommt nicht mal ein Strahl hinaus. Stumm im eigenen Schicksal, weinend in der Seele, stöhnend von der Tiefe der Seele für irgendeinen verlassenen Ausgang. Ich ersticke und sterbe im Leben untergegangen wie ein Schiffbruch. Leben, mein Gefährte. Ja. Safet, ov sasto, sa angleder da. So si ti dar akate? So i ti dar akate? So trašasa? Akate, ili? Ačhijan, taj ka ačhijan, ali so i dar, osetinava jekh cikni dar akate. Da i Šutka sa so sine angle. Da i Šutka sa kumno čhavori. Na, ajde dikha amen, ne džan sar te khelel fudbali ko Napredak ko Durigani. Našti dikha amen sar mija te khelel ko teatar palem, te džav te dikhav o Car Edi. Našti te dikhav man ko teatar Student sar khelava cigani A kategorija, e Davulin sar više. Odova i mi dar. Soske akala terne siklile akana IT tehnika poviše hem bisterge i Šutka. Ako dozvolingen mange, man isi man jekh tikno podarok taro Združenie humanitarno Feniks, taro prezidenti magister Biljana Čelik, koja so ko anav taro združenie, sar lengoro dženo, sar lengoro členi, sar izdavači mle leskoro, posvetingja tumenge po jekh blagodarnica, ko znak taro maškar megjunarodno sorabotka, sar hem promocija mle leske avdive. Oven saste.